والصلاة والسلام على من في السماء اسمه أحمد وفي الأرض اسمه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائم بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Para hadirin hadirat, habaib kita yang malam ini, biar Allah Subhanahu wa taala berikan kesehatan wal afiyah. Allah berikan daripada penjagaan perlindungan di dunia Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan daripada yang namanya kesabaran untuk terus berdakwah di jalannya bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat jamaah rahimakumullah. Anda jangan kasih bangku udah kayak orang tua nah. Masih muda, masih bisa diri. Tenang aja. Yang penting amplopnya gedein dikit Habib Hamzah. Hadirin hadirat jamaahkumullah. Niatnya malam ini Anda mau hadir, cuman pengen ketemu dengan saudara Anda dan ngelihat majlis talim Syafaatul Mustafa. Ini hampir sama dengan majlis talim Anda. Yang mana majlis talim Anda namanya Syafaatul Rasul, kalau ini Syafaatul Mustafa. Insyaallah mudah-mudahan ini majlis penuh dengan syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat jamaah rahimakumullah. Malam ini kita memperingati daripada Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus daripada milad majlis talim Syafaatul Mustafa yang ketiga tahun betul. Mudah-mudahan ini majlis menjadi majlis tempat wadah orang-orang yang cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad. Mudah-mudahan ini menjadi majlis pencetak daripada pemuda-pemuda yang berani berjuang untuk membela daripada ajaran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana mudah-mudahan ini majlis menjadi majlis yang mencetak tentara-tentaranya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana mereka berani untuk menegakkan keadilan, yang mana yang berani untuk menegakkan daripada agamanya baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan daripada miladnya yang 3 tahun ini untuk Majlis Syafaatul Mustafa, mudah-mudahan jamaahnya makin banyak. Amin. Tahun depan lebih ramai lagi, lebih penuh lagi. Amin. Membuat orang daripada cinta kepada baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat jamaahkumullah. Enggak panjang lebar karena banyak habib-habib. Ana ibaratkan cuma iklan doang. Mudah-mudahan manfaat buat antum-antum semua. Malam ini kita duduk di tempat ini memperingati daripada hari lahir baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita duduk kenapa kita duduk di majlis maulid? Kenapa kita mau duduk di majlis selawat? Kenapa kita mau duduk di majlis maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Padahal kita tidak pernah memandang wajahnya Nabi besar Muhammad. Padahal kita tidak pernah duduk bersama baginda Nabi besar Muhammad. Padahal kita tidak pernah mendengar kata-katanya baginda Nabi besar Muhammad. Tapi kenapa kita bisa mau duduk di majlis maulid? Karena adanya di dalam hati kita rasa cinta kepada baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau enggak ada cinta di dalam hati kita, maka enggak akan kita mau hadir di majlis maulid. Maka kalau orang ketika mereka mendengar dari yang namanya majlis maulid dimanapun tempatnya, dia menimbulkan daripada hatinya kesenangan, kegembiraan untuk datang kepada hadir majlis talim maulid tersebut, maka itu adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan daripada syafaatnya bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana? Di majlis maulid. Ini kita duduk di tempat, kita duduk di majlis, ini salah satu Allah Subhanahu wa taala pilih kita. Allah gerakin kedua kaki kita, Allah gerakin langkah kita untuk duduk di ini majlis. Tapi kalau orang yang enggak duduk di ini majlis, mungkin Allah belum dikasih sama Allah, belum diridhoi sama Allah buat dia duduk di majlis maulidnya Rasulullah SAW. Maka ini salah satu kemuliaan, salah satu kemuliaan, kehebatan buat diri kita. Kenikmatan buat diri kita bisa duduk berkumpul di majlis ilmunya, di majlis maulidnya baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana
di majlis maulid banyak tadi habaib-habaib yang di atas panggung, belum yang di dalam panggung banyak habaib-habaib yang mana kita berkumpul dengan para ulama, berkumpul dengan para pewaris kalimat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dikatakan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man zahala aliman fakana mazarani, man safa aliman fakana masafahani, man jalasa aliman fakana majalasani fid dunya, faman jalasani fid dunya ajlasuhu ma'i yaumil qiyamah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man zara aliman, barang siapa yang mendatangi ulama, barang siapa yang mendatangi ulama, maka seakan-akan dia mendatangiku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man safaha aliman, barang siapa yang mencium tangan daripada tangan-tangannya ulama, tangan-tangannya para muallimin, tangan-tangannya pada pewaris kalimat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka seakan-akan dia telah mencium tanganku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man jalasa aliman, barang siapa yang duduk barang orang alim, duduk bersama para pewaris kalimat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mau kiai, mau ustaz, mau habaib, siapapun mereka, para pewaris kalimat Nabi besar Muhammad, maka seakan-akan dia telah duduk bersamaku di dunia. Dan barang siapa yang duduk bersama di dunia, maka kelak nanti di akhirat dia akan duduk bersama diriku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita berkumpul ini malam, kita berkumpul ini tempat, kita kumpul dengan para habaib, dengan para ulama, dengan para pewaris kalimat Nabi besar Muhammad, maka seakan-akan kita telah duduk bersama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan orang yang duduk di dunia bersama dengan para ulama, maka kelak nanti di akhirat dia akan duduk bareng bersama baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ini salah satu keberuntungan, salah satu kenikmatan buat diri kita, bisa kumpul, bisa memandang wajahnya para habaib, para muallimin, para kiai. Karena memandang wajah mereka, ya ini timbullah rahmat, hidayah buat diri kita. Karena pandangan cinta terhadap ulama itu akan menimbulkan kesemangatan kita untuk terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba kalau misalnya kita ngeliatin tukang copet, kagak ada enak-enaknya. Coba itu bayang tukang copet, liatin, kagak ada enak-enaknya. Tapi kalau ngeliat wajahnya ulama, para habaib, waduh, apa yang ngeliat muka anak udah enak aja dah. Begitu, ngeliat ulama udah adem, bawaannya kita pengen deket sama ulama tersebut. Bawaannya kita pengen deket sama Allah Subhanahu wa taala. Bawaannya pengen kita bawanya ibadah aja. Itulah keberkahan memandang daripada wajahnya ulama. Makanya ketika ada majlis maulid, ketika ada majlis zikir, ketika ada aja majlis-majlis di mana di dalamnya yang meringkati maulid Nabi besar Muhammad, ada para pewaris kalimat Nabi besar Muhammad, ada para ulama duduk dengan para malaikat, duduk bareng sama mereka, kumpul bersama mereka. Karena zaman sekarang kita tidak zamannya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman sekarang kita tidak merasakan daripada zamannya baginda besar Muhammad. Yang ada hanya pewaris daripada penerus daripada ilmu kalamnya baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ketika ada ulama-ulama, para habaib, mereka nanti menyampaikan daripada ceramah-ceramahnya ataupun nasihat-nasihatnya, kita ambil, kita pakai, kita bawa pulang. Minimal kita bawa sedikit mutiara ilmu. Daripada kita banyakkan membawa tapi kita nggak pakai, lebih baik sedikit mutiara ilmu yang kita bawa tapi kita bisa pakai di kehidupan kita di dunia serta akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua Allah berikan daripada kesemangatan buat diri kita untuk terus beribadah daripada baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat jamaah rahimakumullah. Sedikit daripada kisah daripada baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata dengan para sahabat, apa kata Rasulullah? Wahai sahabat, tahukah kalian golongan-golongan yang mulia? Tahukah kalian golongan-golongan yang saleh? Para sahabat berkata, ya Rasulullah, apakah Nabi dan Rasul golongan yang mulia? Apakah Nabi dan Rasul golongan yang saleh? Lalu Rasulullah bilang, bukan. Bagaimana mungkin Nabi dan Rasul tidak mulia? Bagaimana Nabi dan Rasul tidak saleh? Sesungguhnya mereka diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi yang lebih mulia, ada lagi yang lebih saleh. Ini para sahabat berkata, ya Rasulullah, apakah kami sahabatmu yang mulia? Apakah kami sahabatmu yang saleh? Rasulullah bilang, wahai sahabat,
Bagaimana mungkin kalian tidak mulia, bagaimana mungkin kalian tidak saleh? Karena sesungguhnya kalian telah duduk bersama diriku, kata Rasulullah SAW. Ada lagi yang lebih mulia, ada lagi yang lebih saleh. Akhirnya para sahabat berkata, ya Rasulullah, hanya engkau dan Allah Subhanahu wa ta'ala yang mengetahui. Ketika sahabat berkata seperti itu pada Rasulullah, Rasulullah SAW menundukkan daripada kepalanya beliau sehingga keluar air mata daripada matanya beliau sampai membasahi daripada jenggotnya baginda Nabi Muhammad SAW. Ketika air mata ini keluar daripada matanya Rasulullah sampai membasahi jenggot beliau, Rasulullah bilang, wahai sahabat, tahukah kalian golongan-golongan yang mulia, golongan-golongan yang saleh adanya nanti di akhir zaman, yang mana mereka tidak pernah memandangku, yang mana mereka tidak pernah mendengar kata-kataku, yang mana mereka tidak pernah duduk bersamaku, tetapi mereka beriman kepada diriku. Itulah umat-umat yang aku rindukan, itulah umat-umat yang aku cintai, kata Rasulullah SAW. Tuba liman lam yarani wa amanabi, wa tuba summa tuba liman lam yarani wa amanabi. Sungguh beruntung yang mana apabila seseorang dia telah memandangku, dia telah melihatku, dia telah duduk bareng samaku, kemudian mereka beriman kepada diriku, kata Rasulullah. Dan sungguh beruntung, sungguh beruntung, sungguh beruntung. 3 kali keberuntungan, 3 kali kemuliaan. Bagi siapa? Bagi mereka-mereka orang yang mana tidak pernah memandang diriku, yang mana tidak pernah duduk bersamaku, yang mana tidak pernah mendengar kata-kataku, tetapi mereka beriman kepada diriku, kata Rasulullah SAW. Itulah umat-umat yang aku cintai, itulah umat-umat yang aku rindui, kata Rasulullah SAW. Siapakah mereka? Kita ini umat-umatnya baginda Muhammad SAW. Karena kita enggak di zamannya Rasulullah, kita enggak pernah memandang wajahnya Rasulullah, kita tidak pernah mendengar kata-katanya Rasulullah, tapi kita beriman, tapi kita cinta, kita berbondong-bondong royong hadir di majlis maulid. Kita mau membasahkan daripada lisan kita untuk memuji baginda besar Muhammad, padahal kita tidak pernah duduk bersama Nabi besar Muhammad SAW. Tapi kita beriman kepada baginda besar Muhammad SAW. Maka ini menjadikan sebab Rasul sallallahu alaihi wasallam ini sangat rindu sama kita sebagai umatnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat cinta kepada kita sebagai umatnya. Maka dari itu, kalau kita mengaku daripada umatnya baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita mengaku diri kita cinta kepada baginda besar Muhammad, maka ikuti daripada ajaran dan sunnahnya baginda besar Muhammad. Jangan kalian membangga diri, oh saya umatnya Nabi, oh saya cinta dengan Nabi, tapi setiap hari kita merempari daripada wajah Nabi besar Muhammad dengan kita punya kotoran, kita punya dosa. Kita ngaku dengan berbangga diri, oh saya umat Nabi besar Muhammad, saya cinta, saya selalu berselawat, tapi setiap hari kita maksiat, seakan-akan kita ngelemparin kotoran dosa ke mukanya baginda besar Muhammad SAW. Malu kita kepada baginda besar Muhammad SAW. Dengan berbangga diri kita mengaku sebagai umatnya, tapi kita banyak maksiat. Apakah itu bisa dikatakan daripada umatnya Rasulullah SAW? Kalau kita ingin menjadi umat yang paling dicintai oleh baginda besar Muhammad SAW, jauhkanlah daripada yang namanya segala maksiat. Yang mana dekatkanlah, ikutinlah apa-apa yang diperintahkan oleh baginda besar Muhammad, apa-apa yang diajarkan oleh baginda besar Muhammad. Kalau kita udah bisa ngikutin daripada sunnah-sunnah baginda besar Muhammad, insya Allah Allah Subhanahu wa ta'ala akan memudahkan kita kehidupan kita, jangankan di dunia, di akhirat, di dunia dan di akhirat pasti bakal dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuncinya satu, ikuti daripada sunnah-sunnah dan ajaran-ajaran baginda besar Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita semua Allah Subhanahu wa ta'ala berikan hati kita nur cahaya daripada baginda besar Muhammad SAW. Dan pulang dari ini majlis, insya Allah tidak lain tidak bukan Allah Subhanahu wa ta'ala hapuskan kita punya dosa, yang kecil, yang besar, maupun dosa-dosa kita yang akan datang. Mudah-mudahan dengan ini majlis, dengan keberkahan ini maulid Nabi Muhammad, kurang dari ini majlis, dosa-dosa kita dihapusin semuanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang punya hajat pada malam ini, yang belum dikabulkan daripada hajatnya, mudah-mudahan pulang dari ini majlis semua hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang mungkin keluarganya atau saat ini dirinya lagi keadaan kurang sehat atau sakit, mudah-mudahan pulang dari ini majlis, insya Allah
penyakitnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keberkahan daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin nabi wa alin nabi bi syaril al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mungkin sedikit yang bisa saya sampaikan sebelum saya tutup. Saya minta doa terkhusus buat diri saya. Yang pertama, sebenarnya lagi kurang sehat. Saya minta mudah-mudahan penyakit saya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua, saya minta buat guru saya Habibana Bahar bin Ali bin Smith, karena beliau yang mendidik saya dalam dakwah. Kita doakan biar selalu beliau dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Juga buat imam besar kita Habibana Rizik bin Husain bin Syahab, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kesehatan wal afiah, panjang umur. Mudah-mudahan semua segala urusannya, fitnahnya semuanya ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga segenap para habib-habib kita, terkhusus Habib Hamzah bin Zain Al-Habsyi, kita doakan juga beliau biar Allah biar beliau lebih eksis lagi dalam berdakwah dari jalannya baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Kurang lebih saya mohon maaf apabila ada salah-salah kata. Kesalahan hanya milik Al-Fakir, kebenaran hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Tapi apabila ada perkataan Al-Fakir yang benar, itu pun juga datangnya dari Allah. Adallahu alaikum ajmain wa alaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.